Christian atum Arnam kardom ahem aphan kardom hem kangthir pusi kipu mate girja pusi kipu. Kardom hem kangthir pule kosonsi sandal keng-op pen arlo kepon longdet titi ma pine, akimi angko ke neli penang an kemang thudun akachinine asonsi do. Amat non aphi neli chinidun bomlo lapen Bible tame porhi bomlo, aphi thu abangke pirthe along kangthir pu ahormu sonni dokok. Kangthir pu ahormu sonni dokok alam abangke lahelo. Eson abangke ebang kachepangthir. Chinglu-et, chingthi-et lapen chepangthirvet akangthir esonlo, lapen eson abangke ining arlo akematha akangthir. Mate ining arlo akematha akeme. Monit keduk ahut kerapdun, kesung ahut kerapdun, kapejokdun, kanghon thek, kangjinso thek, monit aphan methang kachinghon asonthot bang aphan ta kachinghon thek, lapuson aning kematha abangphu aphan aning kangthir pusi kipupu. Lapen eson abangke kaike tame chepangthir-et, chinglu-et, chingthi-et, jangthu nempru chihile pen abang kachepamenprujin, abang kachepaklarvet, abang kachepaklardong. Lasonni akangthir angbong pen kolo abangsi akeme ma pulo tangte, ning arlo akematha akangthir abang henlo akeme. Ning kangthir akangthir abang jongsi ilitum along dolo pulo tangte, lake Arnam aning doklo. Bonta aning arlo ingthirthe, aning arlo hengnopik, bonta abang abangke chepaklarvet lapen kaike tame chinglu chingthi pen chepaklarver. Lapuson abang aphan ke Arnam aning dokde. Athe abang le ingthirjir tame aning kematha ingthirthe, aning kematha jongsi kaike ta sedeng-ot sedengkak, monit aphan keduk kesung ahut ale kacho-endunji aphan kematha, lapuson abangphu pulo tangte Arnam aning dokde. Halabangso kangthir abangke Arnam aning dokde pamelo. Lapen Arnam aning kedok pame ke lahenlo, aning kangthir abangsi kenangji. Lasi kardom hem kangthir pule kosonsi arlo ta keng-op kepon longdet ma, sandal kepon longdet ma pu adim ke lahenlo. Nangli nangli abang ingthirthedet tahai. Chinglu chingthithe anbo ansam cho puvoiphit sitame, nangli ning arlo bang aphan kerap thek, kangjinso thek aning jongsi do pulo tangte, Arnam ke lapuson aphansi ahokpet akangthir pu kipu. Nangli ning kematha henopik pulo tangte, nangli abang jonghe le chepaklar tame Arnam aning nangdokde. Lasi kardom hem kangthir arlo mate girja hem arlo sandal keng-op kepon longdet kopi apot ma pulo tangte, ahokpet a-Arnam ke lahai langle. Nang chiklo jonni jonthom le chinglu chingthithe, nang abang men-ai si men-ai prung tame, jongsi nangning ingthir-et pulo tangte, nidung vangnon, lasi Arnam aning kedok. Nang nangning kematha jongsi henopik pulo tangte, nang abang chepaklar-et tame, nang Arnam adung pet longledetji. Lahenlo, lasi kangthir sonni do. Ebang arpum kachepaklar lapen ining kachepaklar. Lasi nanglitum ta ning chibinon, kolobangso kangthir abangsi nanglitum akenangji ma, nanglitum chongvainon. Bonta me eson alam ning chibinon. Nangli abang kachepangthirvet chot ke Arnam aning nangdok un-e, lapen Arnam aphan aning pangsam un-e. Nangli chinglu chingthithe pin, nangli abang angkrin plung tame, monit aphan kanghon thek, kangjinso thek aning jongsi nangli ning arlo do tangte, Arnam nangliphan nang arbak hetsi doji. Lasi lapuson alam ke kevangjilang apor ta neli pachinibomji. Kardom.